Nakaparada ni George. Miling, bakit? Anyat orasan ay alakay. Ay kaya alas 6 na. Alas 7 nga agrubat tilugan. Saan ka de? Wain. Nasa babay. Agam na saysaya at no, mangi-reserve ka iti pagtugawam. Ayun nagpaiso. Lunis ita, sigurado nga adumanin ti agpasentro. Nasken amang reserbaak iti pagtugawan mi kin ni Mari Susan. Alam ti basket mo Taisupay lati ipatong mo iti pagtugawam. Kita to mga ruti sida nga ilutlutok, lakay. Mangi-reservak laang iti pagtugawan mi, Uwan ba kay? Nakapagpalingki ka din, Mari Miling? Wan, Mari Susan, nalpasan, si Kangay. Adupay ti saan ko anagatang, Mare, ngam inton sumaruno alawas tumanen Alas 2 ngamin nga agrubat tilugan, Mare. Iso anas ka nga agsublitan iti paradaan. Wan matkit di, Narigat no agpauray ta. Amangan no adun to ti sao ni Anita. Sapay nakaluganan tayo iti agsapa. Gusto ka, Mare. Amumat dayjay a tao. Urayon naklang nga rudbiit, tagumatangak iti meriendaan ta. Sakbay nga agsublita ijay paradaan. Payapayan na mo itan ti Miling. Ada ka diti bagam? Apay asaan tayo pa'y nga agrubat kat alas 2 matan, George, kaanakan. Wen nga rod, sapay kasla agtudong. Awan pa'y ngamin ni Ma'am Anita, Anti Miling, Anti Susan. Anya, saan ka ding alas 2 tirubat tilugan? Saan na ka ding ammo? Nakapila pa'y laang ka no, iti grocery store, Anti. Kat no nasapa tayo mat anakadanon dito'y ili. Ala, bay amon, Mari Miling. Amo matadya akalugaran tayo. Feeling entitled daunay, isuada tayo laangan yag adjust para kankwana. Anya lakit din day tao aya. Relax lang, Anti. Paumay mo't siguro na dyan. Apa narabyan ka? Bakit? Nadadailan kayo? Saan mo't Agusto lakay? Adda lang amin ti feeling entitled ang nakaluganan mi. Sino ngay? Asino kumapay ngay? Ni Anita Ay, anya laki din na bakit? Ang mga noda makangukan ka. Ma'am Anita, ko na ma. Masurunak lang amin kankwana. Imbes nga alas 2 tirubat mi, nagbalinan nga alas 4. Ay, kaya talaga akasta bakit? Agiin nanos tayo, tapno awan tiriri. Ay na, saan ang mabalinti kasta kanyak lakay? Idi na palabas abulan, siyak tinagpauray iti kaanak-kanta. Amom no anya tinapasamak, nagado nga ibagbaga dayjay nga Anita. Itataiso tinagpauray, okay lang. Kasta talaga, maestra ngamin kun baknang dayjay a tao. Ay, awan bibiyang ko. Di uray pa iso ti principal. Agpapada tayo laang ang gusto. Naimbag abigat mo, Auntie Miling. Anya dar aramidan dito tersen na. Gumatangak man iti mantika. Mantika? Saan ka na nagpasentro kayo di kalman? Wen, nagpasentro kami ngam nalipatak ti gumatang iti mantika. Ay, gayam. Damag ko narabyan kay kano. Wen taadda pa importante ang nagpauray. Naimbag kumamat no 30 minutes laang. Saan met? Tadwa nga oras ang nagururay kami. Ay, una yan ti kasta. Sino nga dahil feeling entitled? Sino kumapay ngay? Ni Antim nga Anita. Anya? Ne, ni Mari Susan ti sumungan. Sa dino nga ti papanan na. Naimbag nga aldaw mo, Mari Miling. Si Kamagaya, Mari Susan, sa dino nga iti papanam. Mapanak man dumawat iti agas dita klinik, Mare. Ada kanukat ni doktora ita. Aya, Wen, isuti ko na nila kay ko. Saan ka dian na ibaga ti asawam kan ka, Mare? awan mo tinadakdakamat ni Agusto kanya. Amangan ano nalipatan na laang, Mare. Ala, agpulis kan ta agkuyog ta mapan iti klinik.
Urayan kalaangan dito'y paraangan nyo, Mare. At idugmat gayam ti pila, Mari Mileng. Kun nga rod, Mare, italaang manen nga imay ni doktor. Sapay nakapudpudot. Anya kalakit din ay Mari Susan. Anusan ta ti aguray Kitaam na sino ti subungad, Mari Mileng. Ni Ma'am Anita met Mari Susan. Anya nga ta ti aramiden na dito'y klinik. Umay siguro agpa-check up Apay kumakitbak ng damit. Kabailan dati agpa-check up iti pribado nga ospital. Si Kakit Dimat, Mari Mileng. Nasaya at matlaang no may agpa-check up dito'y klinik. Tapno di na ibagad tayo laang ti may ikan iti libre nga agas. Nay, apay ngay, nagdiretso lang tamit ni Anita iti unag Mari Susan. Saan mat abulsak tapno di na makita nga ti dugti pila. Talaga feeling entitled day ta tao, Mari. Nagswertian ngayon day ta babae no saan nga agpila. Ay nano siya, awan ti bibiyang ko no maestra. Rumbeng latamet nga agpila. Saan ang masapol nga special treatment akanayon? Tagpapada tayo laang met nga agkasapulan. Gusto ka, Mari Mileng. Saan aga po tabak ng kan maestra dito'y lugar tayo? Kat iso ka na yun ti first priority. Saan mat a PWD? Datayo anak ko rapay ti kanayon nga agad just iti kastang aramid na. Ha? Saan ang nasaya at ti kasta mapaspasamak, Mare? Siya kunti sumaruno, doktor. Ma'am, nakapila kayo kadi? Anya kalakit din ay doktor. Pagpilaan na kadipay. Nasaysayat mo lang no surutan niyo ti pila at mawan ti riri, ma'am. Doktor, may sa kamestra iti da ito alukan. Kat ado pa'y tinaskan nga ramida. Iso asyak pa'y lang kasi kaswam. Pasensya kayon. Agam sana mabalinti kasta akapanunutan niyo, ma'am. Kas na kuna, surutan tayo lata ti pila. Nang runa, kaya't saan mo't nga emergency. Iti kasta, maliklikan ti riri. Ay, oo na yan, doktor. Napili ka ba't anya? Pilpilyam ti pasyentem? O Sana kasta, ma'am. aping karoda di na kayat a check-upan? Malala. Agtugaw ka nga rudan. Sikan, ti asikaswak, ma'am. Kasta Ni Anita matantes asikaswan ni Doktora, Mare. In mo na tayo ang nagbilang, isupay tiin mo na ana asikaso. Anya lakit din aya, Mare Susan. Di ka pa'y nairwam aya, iti kastang aramid day ta tao. Impilit na siguro manen ti kayat na. Ay no! Talaga maibusan ti pasensyak para iti day ta babae, Mare. Ay, saan lang asika, Mare Susan? Uray ka dagiti daduma akabaranggayan tayo. Adumit lang ti bagbagada kontra kenkwana. Nangalalaan namot nga tayo ti puskul ti rupa na, Mare. Ay na, imbak-bakit nan samot ti kastang ugali na, Mare. Pa-special treatment akanayon. Uray no agpasentro tayo. Isumit laang tagpa-importante ti jeep. Di na pa'y kayat ti maipit no ko. Aguray day ta nga Anita. Kasaritak tuman mo, Romwar. Apayakas na ti panagkitam kanyak, Susan. Kaslada kayat mo asauna. Talaga nga dati kaya't ko asawan, Ma'am Anita. Na, tako silapan nakpay. Oray si Kamiling. Amok akos ko silapan nakmat. Ni, naglaing kan ngay manang Anita. Agasam man, ta imuna ka pa'y anaasikaso, ngamda kami nga imuna anagpila. Kasta talaga, Miling. Feeling entitled gamat anya. Saan man? Panagkunagat kastoy lang at talaga numaysa ka a professional. Si kakanayon ti priority. Ay, awan ti bibiyang ko numaysa ka, maestra. Di oray pa'y sika ti principal. Rumbang agpila kalata, manang Anita. Saan aday ta agpa-importante ka akanayon? Ay,
Piman kayo mat nga kumare. Uray no aglugan ka iti Jeep. Ti kayat mo kat nalawa ka na yun ti pagtugawam. Uray no agpapada mo ti baybayadan tayo. Kas ko nakita yan. Kasta talaga no professional ka. Kanayon asika ti first priority. Ay, apa yung kasta tila nga, Manti Miling? Ay, maistresak ka talaga iti dayjay nga antim. Sika, bakla. Ay, anya man ang tinaaramid na aya. Amom ka di, nagpilpila kami itay ijay klinik. Uray no nakapudpudot, inan-anusan mi. Ngamiso, nagdiretso iti ayan ti doktor. Saan mat abulsak? Tapno saan na makita nga addapila? Ay na, kasama la ti reklamo dagiti kabarangayan tayo, Anti. Uray no umay gumatang iti tersena. Ti kayat na isuti umunang asikaswag. Anya lakit din ti kasta pa nagpampanunot ni Antim. Ala, bayan yun. Kasaritak tuman, may papan iti day ta abanag. Wan man, numabalin, bagbagaam, ta talaga amapunwan kami iti kastangar aramidan na. Nasayat mo tanalagid mo ti umay di ti tersena, Kanti Anita. Apay, adda ka di manen issue, bakla. Well, nadamag ko, adi ka nagpila, idi napan ka nagpa-check up. Anya kalakit din aya kanakan. Awan mat dakas na. Ay na, saan na nasaya ti kasjay nga aramid mo, Anti? Uray di namin sana nagpaili kayo. Narabyan kayo, gaputa nagpapauray ka kano. Katanya ko ba ito? Ay, guraan da kayon adag iti kabarangayan tayo. Gapu iti kastangar aramidan nyo. Ay, kuraan naklang. Kasta talaga ti professional ama ko na. Kanayon a first priority. Ay na, kamali day ta akapanunutan nyo. Professional man mo saan, agpapada tayo laeng. Ay nakanakan nagadukat nga mumon. Baliwan nyo man, ti kastangar aramid nyo. Ang mga nuray ti pakaisagmakan nyo. Mabit Yes. lang. Sino tinangidadon kadagita adamagkan ka, ha? Niyan ti Miling, niyan ti Susan. Kan adu pa ti agreklamo. Kasta gaya man. Hoy, Miling! Romwar ka man dita! Anya ti aramidom iti paraangan ni Manang Anita. Mayak tao may kakomprontaran, Miling. Anya kalakit din aya Manang Anita. Mabalin mat nga ibagam iti nasayaat. Saan ang masapol nga agiskandalo ka iti paraangan mi? Apaya kong komporme, titandanon mo iti kanakaka. Saan akong kumpormi day chay Manang? Imbagak laang matipod no kankwana. Tapno ammo na mat ati mapaspasamak. Ti ko namkit de, umapal ka kanyak. Ngamen, siyak akanayon ti first priority. Anya kumangay ti apalakan ka Manang. Day tadakas nga ugalim. Talaga kaya makalkalabanan naksi kamiling, ha? Anay ko, tibuok ko Manang Anita. Ibatam. Anay ko, ibatam tibuok ko Manang. Ibatam. Daytoy di may bagay itikaskan ka. Anay ko, kastagaya ma. Daytoy matiparakan ka. Anay ko. Apaya kinugtaran nakmatan, Miling. Itay pa yung ipagbagak ni batang Ay. tibuok ko. Ngam di mo kaya't self-defense na ang tinaramid ko Manang Anita. Anay ko. Ay, sabatan makatakdar. Gunggunam ha? Makaamu ka dita. Ala, agawid ka kitin. Di mon orayan ang mapunwanakan ka. Anay ko. Sakpay lang ti umay mo apaan dito balay. No natangsit ka, natangtangsitak mat.
Anay ko, nagsakit. Di magpaki kanakan. Ay, no apay ngamin anapan kayo pay la iti ayan ni Auntie Miling. Oh, dahil tanti magbaga kada kayo. Mangsapol ka man kit di iti mang basahe kanyak. Ni Auntie Susan tanalaing dayjay. Ni Susan na kumari ni Miling. Ay uray sadan no dayjay pay lang. Ay, anda kada kayo daytan No diyo kayat, di da kayo ti mang masahe iti nasakit a bakarangyo. Ay saan kanakan. Nagsapol ka iti sabali. Ay na, awan ti pagpilian nyo Ni Auntie Susan lang ti amamok ang nalaing agmasahe dito ay. Pasensya kayon kadagiti na arabida. Kan naisawsawang ko kada kayo iti kumarem, Susan. Okay laang dayjay. Tinapatag, nakaamiris kan, Anita. Ay wen, nakaabiris ako, Susan. Wen gayam, adati bisitam. Sino? Siyak manang Anita. Pasensya ka mutin no nakugtaran ka. Pasensya kan, no saan ka nga in respeto kas may sa professional. Awanan day chay, Miling. Basol ko matla, tayong pungot ka ngamin. No saan ka ko mga impungot? Saan kumamat anapasamak ti kastoy kanyak? Kan may sa, maawatak no apay asaanak nga irespeto. Ngaminda kasto galik. Asa na bali? Nagbalbaliw akon, Miling. Dumawat kan tumot lang iti pamakawan kadagiti kalugaran tayo. Kan agbalbaliw kan manang. Tapno saan da ka aguraan. Juan, kasta talaga ti aramitak, Miling. Ala, huston ti drama. Agpaimbag ka kit di. Nang runa ka ni mangrugin ti klase. Awan ton ti mangisuro kadagiti estudyante. Agpasentro kayo kadi, Susan, Miling. Wan, si kangay manang. Agpasentro agmatlaang. Ay kat agkukuyog tayo nga rudan Iso na lang, tawan batan ti paglukanan tayo. O di ano san tayon ti agtugaw iti tenga. Kapilitan tani George laang matiag biyahe ita. Ay, sige. Ano san tayo nga ron ti agtugaw iti tenga? Tinapatag, makadanon tayo iti papanan tayo. Sigurado ka kadi, Anita? Wan, okay lang kanya. Anya, awan man ng tibagas tayo lakay. Awan nga rodan. Unay matan ti kasto pa nagbiang. Apo, no nagrawat kan to mga ming. Anya? Pudno ti bagbaga, iso ang nagbiit ang maibus ti bagas tayo. Gaputa nagrawat ka. Agasam ti labay mo. Uray kabalyo, di na malagtaw. Ay unay kan. Nalabos mo dahi ta pa nagsasaw. Kan pudno mo ti bagbaga, sana ya. Anya nga ita, awan man bagas tayon. Naimbag ko man, no da trabahom. Ay. Ngam awan man. Di ka kadi madanakan bakit? At danto. Oho, awan lang aro trabaho mo. Ngam nagrawat ka pa'y lang amangan. Na. Tirumbang kan ka. No awan ko mati trabaho, kontrolam ko mamit tilabay mo. Anya? Nay, nakapulis sa may. Papanam. Sa dino kumapay ngay, inakalaan titangdan ko igay ayan nila kay insyong. Kasta? Kasta ko ng pailaan. Awan lang arudan bagas tayo. Jak pay laag garaw mat. Nakaungot ka matin bakit? Oray asinong asawa, makapungtot iti kastang aramid mo. Awan bagas, ngam di ka pay trabaho. Gusto ka din. Naimbag kumamit no amom akontrolan ti kalam no kastoy nga awan trabaho. Ngam saan mag, at damat arumaurawot ka. Ne, si kami ti masabat ko manang Petra sa dino ti papanam. Ay, mapanak man iday ayan datata istong.
Inak man alaan titangdan ko anak ipuros idi na minsan ngal daw. Ay na, sana all. May pera na naman. Ay nagpamerienda ka man nga ron, manang Petra. Di ka man si kabakla. Sa anak pa yung agpamiryenda ita. Ngamin, isula ang dayjay ti kwarta. Os! I know, and I can understand your situation in a way. At titangdan mo, itiduang aldaw, Petra. Ay naagyaman ako nay tata. Ay, saan ko kumapay nga umay alaan titangdan ko tata. Ngamawan ngaminan ti saang may. Anya, Iso ang kapilitan ni Maya. awan pare ko titidayta, Petra. Tangdan mo mo't dayta. Iso nga iti anyaman nga oras nga umay ka, itid ko. Agyaman ak tata. Ayun gayam, kaano kayo manin nga agpuros. No Sabado, iso apadaanam lang tatitiks ko rin ka, ha? Wan tata, kat agyaman ak manan. Kasano no awan dala kay insyong apakitang tangdana, di awan ka ng tayo. Ay na, unahin bakit nakanayon nga gungot ka? Kasano mga main, kasla awan arapa apoy tibiyang. Di ka ka di mabaeng, sikan sa lang ti asawa nga dalaang dito unag ti balay nga agul uldag itag malong. Ah. Kita ang mandag iti asawa ti kaaruba, inal daw da amapan agtrabaho para iti pamilyada. Ngam sika, adda ka lang dito balay. Ay, di ka di madanagan bakit? Laki din aya. Marik na, umadanin, ti panagbak ng tayaw. Anya, ay no, Pedro, ay tumpal kantan. Ay, pangasing, di mo mararamid ng tikas ta. Ang mga nagbabawi ka. Anya. Ay na, no sakti si ka. Panawa kong dadya a Pedro. Ha? Ay, imbis nga isuti ang trabaho para kada kayo, nga giinang. Never. Tasi ka mo timang bibiyag kan kuana. Ay, wen nga rod bakla. Kaya't ko ang panawan, Gawin niya. Di mo mapanawan? Gapot ang madanagan ka, nga awanton, timang ipaay iti... Hoy, kila sasawamot. No, ti pagragsakam lang ti pampanunutam ay na, manang Petra, Diyos ko, ano ba yan? Ang panunot ka. An mo nga iti lalaki no sa dutmet? O, di useless. Oh, kailan anak ko. Apeng awan ni tatang mo, napanan na. Dayjay man nakaturog ijay sirok ti mangga, nanang. Unag paiso. Ay, unay mutin ti amam. Talagang awanan ti aramidan na. Day talatan maturog ngagmalmalom. Wan nga rod, nanang. Awanan at talaga ti plano na amang sapod iti panggadan na. Wan nga rod. Ngam ala, ingkay riingan ni tatang tamangan tayo. Ay! Unay maday tanapan naturog mo! Ay, unay ka matay. Nakapakigtod kami. Apay, di ka mabisen? Ay, huwag nga pwesto niya. Ano ba, bisina kon? Nabanuga ka naturog. Anya? Ang among bakit? Ada good news ko. Good news! Good news ito! Anya day ta? Ada na tagtaginap ko. Ada ka no gold bar anasarakak dito arubayan ti balay. Anya? Wag! Gold bar! Ay no, nagganas ngayon ti biyak no bilang laang. Siganto mga min. Imbes sa maamwa ko no sa dino abanda ti ayan na riniing nakmal. Anya? Masiguradong ka di apod no ti tagtagainap mo, Pedro, lakay. Well, masigurado ka po na Ngamin, sigon ka na di tilalakay kan babagat idi anggad. No maipapan ka no iti balitok ti tagtagainap mo. Pudno ka no! Kasta? Well, iso nga amok nga si Delgan ti ibabak ng tayo. Anya? No bak na yung tayo. Saan kanto na makitang tanggan? Agbalin kanto adunya. Oh. Ala nga ron,
Panawan ka dito, iturog mo. Iti kasta, bareng agparang iti tagtagainap mo, no sa dino abanda ti ayan ti balito. Sige. Ingka ka rin. Panawan na nga rin doon tayo turong ko. Anyati ko ng Petra. Saan kan nga umay makitang nga kuraus, ijay ayandain siya. Ay nasaanan nana. Ngamin, jak kayatin ti mabilag ijay kapudutan. Anya, manipod ita nana. Saan akon amakitangdan. Ngamin, masigurado mi apod no ti gold bar ang nakita ni Pedro iti tagtagainop na. Anya, gold bar. Wala na. Pudno day ta. Natagtagainop na nga adda kanu gold bar ijay arubayan mi. Iso na lang, tasaan na pa'y nga amuno sa dino abanda. Ngamin, naglawa mo ti arubayan mi. Anya, iso ada kayo latan ti agpuros itimulan nila kay insyong nana. Ibagayo ken kwa na amang sapul laengen iti kasukat ko. Jak kayaten ti umay. Ay na, pangasim man si ka, bakla. Umay ka makipuros inton bigat ijay ayandain siyaw. Awan ngamin kadwamay. Saan kanon nga umay ni Petra? Ha? Taapay ka nung asaan nga umay nana? Ay na, namnamaan da ti tagtagainop ni Pedrao. Ngadda ka no balitok ijay arubayan da. Ay na, ni Manang Petra. Ano kaya ang pumapasok sa kukutin niya? Day tangarod ka. Ang mala bayan tayaw. Ay niya ngay mo tayaw. Nupod no tinatagtagainop nila kay na. Ay na, naimbag taimay ka, bakla. Wala ta! Apay kay dinasaan. Isupay atangdan ko ang igatang ko iti pagpapintas ko. When awan ni Petra, saan ka ron nga umay? Noon niya nga tamat ati mapampanunot na gijang agasawa takas ladag mauyong. When meron payman, tanong masabat ko laday ya Petra. Baga akman. Ay, wala ta! Barang makariing iti tagtagainap na bumaknang. Ay naman ang Petra! Agpanunot ka man! Ha? Masigurado yo aya nga dabalitok iti arubayan nyo? Masigurado mi dayta. Ngamin, sigun ka dagiti lalakay ken babakit iti anggad. Numay papan iti balitok ti tagtagainop. Pudno dayta. Anya? Kat uray pa ino kasta agtrabaho ko'y lata Saan kaya basta mang namnama iti datag gold bar at tagtagainap? Ay, manipod na tagtagainop nila kay ko dayta. Kasla si madutak matin ang makitangdan. Ha? Iso nga urayan milatan Ay, malumanon. Awan pa'y si daon mo. Kastaya? Awan pa'y maigatang. Ay, unay matan di kastoy abiyag apaw. Ang kapayla umutang iti tirsina ni Nana Basyang. Amumit ang narigat dayjay nga agpautang. Kun may isa, at dapay listaan tayo ijay. Iso nga amok asaan amang tadayjay. Ay namang tidday jay. Ibagam abayadan tayo ito numasarakak di gold bar iti tagtagainap ko. Unag paiso niya. Kaan, darasam! Umutang kapayla iti 2 kilo karnay. Makasidsidak iti karnikat. Unla kay, ina nga rodan. Day, si kamot kayam di masabat ko, Petra. Apay tata. Apay nga, asaan kamot ngom umay makitang tangdan ay bangkag ko. Ay natata, iti kaano man, saan akon nga agsubli iti kasjay at trabaho. Ngamin, dakon kayat ti mabilag iti kapudutan. Anya, Urayon milatan nga agparang iti tagtagainop nila kay ko jay gold bar ijay arubayan mi. Isulaangan ti kalyon minto. ay na, Petra, aya.
Ay natata, dismayaan nakmanen. Ti ko namkit umapal kayo laang. Ngamin, diyo kaya't abumak nang kami. Ta diyo kaya't ti maartapan. Anya! Ala, mangan ka amangan lakay. Agbusog ka. Areglado ba kahit? Kalpasan amangan ka. Maturog ka, ha? Ah, Bareng agparangan ti gold bar iti tagtagainap mo. ungang pweso niya. Mala, mangan ka amangan lakay. Bakit lawak ba kahit? Oh, apay lakay. Nakita mo ka din ti gold bar iti tagtagainap mo. Sambay nga ron. 5 abulanan manipod na itagtagainap ko nga da gold bar iti arubayan tayo. Yung maging gaita, diyan mo na itagtagainap po, no sa dino banda. Ay. Kasano da ito yun ngay lakay? Sapay ribo-ribo ti utang tayo iti agduma at tirsina. Hinanabas siyang agsingsingiran. Uray ni Tata Guryong, kun kastamit tin ni Nana kun siyang. Aya! No amukla ko mga umabot gayam iti mano abulan, nagtrabaho aklak takuman. Amangan kit dimet no al-altit day taatag tagainap mo. Dahil si kabot gayam, Petra. Taman pa ngay may ka dito'y balay may. Wala na. Umay ko la ko masaludsudan. No makitang tangdan kayo pay laang ijay ayan datata insyong. Agsubli ako ma. Yan niya. Nakababain man. Ngumanyangay nga rod. Tapay. Sa inyo ka di pa'y anakali ti gold bar ijay arubayan yaw. Nana? Kun saan ka di nagparang iti tagtagainap mau. Nga awanan ti mulan insyong. Mano na bulan tinapalabas manipod nagkakadwa tayo makitang tangdan iday. Ita pa nagmumulan, Petra. Wan nga agpaysoan niya. Adda nga ta ipaaramid ni Tata Insyong nana. Uray tangdanan nakko mga agmula. Ay kahit mapan kay ti ayan na Isaw ti kasaritam. Sana siya. Ay na, makapulog kayo ng asawa. Tata. Ay na, Petra. Iti kastoy kinala kay ikaw. Sipon pa'y. Awan pa'y napuutak ang nagtagtagainag. Maipapan iti balitaw kami may sawa. Ha? Tagtagainag lang. Di saan ngagdigdigos na ita. Kundag iti sadot at tao akas iti asawam. Amang namnamalatan, no anya ti agparang iti tagtagainap na. Tata. Kulak laki din no bimakdang kayon. Tasan kayo umiten na makitang tangdan. Saan magayam? Pasensya kay kuman, Tata. Ay, Manipod ita. Lipatan min da a gold bar iti tagtagain. Agtrabaho kami lang. Katsapay lang kumataawatan nakmanan nga agtrabaho kada kayo. Dulpaw, agriin kan. Aldawan, Dulpaw. Ay, bumangon ka dita, antayin ka sumakdaw. Kaya ko pwede maturog. Di ka pala bumangon. Da kayo tagsak doa. Sakmantibaw nyo na bigbigat. Ay, pasensya kan Marites tas saan na kaya't ni Dulpo ti bumangon? Marites ko nan. Ayan ni Marites nanang. Kung naklaan tapno bumangon ka. Kita, ano niya ti orasan, Ni nanang mat, kunang nupod nung adan ni Marites. Nah, sapay agulis ka ba nan? Maturog ka ba nan? Kat imal aldawanan? Anay ko. Ay, Kantil kayo man nanang. ka sumakdown. Padasam ti maturog ti makaraman ka kanyak. Nagrigat ba't abumbangin da ito'y gripo na ya? Sapay nagpudot.
Kas taune alingit kon. Ay, nagbasit ti rumor adanom. Aridol pao. Sa dino ti papanam pare? Agbirbiro ka nga ro di ti kadwa nga agsat. Ha? Ape ngagbiro ka bilangay. Siya ko na. At dan sa matararamidam. Awan, sa dino ti pagsatan ta? Kati jay sigo da. Hindi kantina ni Marites. Ha? Ay, katuwa na. Makitak manan ni lab ko Marites. Baring ano song batan na kanita agundaway pare. Nagmayat ngayon no kasta. Di kalay sa madagosan na. Uwa na, ibaga kininanang. Apartyen nan tay may sa atakong na. I love you, Marites. Nabartag ka manan, Dulpo. Sa mula ang mat maibagatirik nam na mabartag ka. Uy, saan mo ta? Talaga nga ayatan ka. Di mo man igumanta imak. Makita na ka ni tatang ko. Basi-basan na ka iti binalsi. Sige ka. Uy pare, relax ka nga min. Agtugaw ka lang, dito'y pag-ininuman ta. Love ko nga min ni Marites. Wan, love mo lang. Nga magtugaw ka. Ado ba'y tiara nga inuman ta? Marites, da ka di matlang namnamakan ka? Dulpo, ibagakot kan ka, adyak kaya ti makiasawa iti mamartag. Anya? Pare, napakayak sa amatan. Saan matikunak? Marites, saan nakmadama martek? Inawis na klang dito kumparik nga ginom kami. Anya, saan ka mamartag? Inal daw to pa ang makitkita ka na bartag. Sige, agbayad kayo kit din. At pagbayad mo pare? Awan, sakti nang awis kan ka. Isual sakti agbayad. Mala, Marites, ibagam no mano ti bayadak. Marites, pasensya ka na. Nakaturog matantoy kumpare ka na Dulpo dito'y lamisan dito'y tersinam. Nagbit ang mabarbartag day tagayam mo. Apay si ka, saan ka matunay ang nabartag? Basit nga mintininom ko. Kaya't ko lang tiagis tambay dito'y. Marites, mabaling ka dito agaram kan ka? Ha? Agaram ka kanya? Nabayagan nga gayatakan ka. Nimot ngamin Dulpo ti mangibagbagay ti ayat na. Apay ngamin ati ka agaram. Ha? Kaya't mo sawan. No agaramak, adanam namak. Medyo. Sige, Marites. Agaramakin ka. Agpasyarak to di balayon ton rabi, ha? Sing. Ay, sus, nabartag ka talaga dito ang gayam mo. Ay, saan samot din ang makaawid? Ay, Iawid ko man layangan. Uy, pare Dulpo, agawitan. Nagaramak pa ko man. Marites, I love you. ipaidaman lang nga dita papag. Nagdagsan ni Dulpo, nana. I love you, Marites. Ay, sus, sa dino ayatin na ginuman nyo manan. Ijay, kantina ni Marites, nana. Agyaman na kan kawan, dahil tulod mo dito yung balay. Kasano, dahil ito yung anak ko, inal daw mo na mabartag. Marites a Marites. Kaya't nga taaya ni Marites, kat di pa'y agdigdigos na ito yung tao. Agar-aramid kayong samot iti damara. Ay, wain, maray. Apay, adag kasar nga anak mo aya, paray.
Ni Marites, makiasawan. Ha? Makiasawan ti buridat mo? Sino ti mga asawa ken kuana? Ni Ray. Ni Ray? Di barkada ni Dulpo? Isumad ti kayat na. Ay nasayahat mo no agasawan ni Marites. Tanay, adan samot idadlan. Isumad ti bagbagakin ko na, Maray. Sabay ko ma, tamadanda iti uray dua nga anak kini Ray. Ay, Dulpo. Anya day tararamidam. Pukpukpo ka man day tagripawn. Simsimbag nga raw, tapno umado ti rumar adanom. Itaban payasan ka anapan nagbartal? Awan barkada man ang awis kan ka? Anda ka no aramidan ni pare Ray. Kan may sa, agbalbaliw akong nanang. Isardeng konti aginom. Agtrabaho akong, tapno kayat nak ni Marites. Madama nga agar arami da iti damara di tabalay da Marites. Apay, di mo nadamdamag da ita? Ti anya nanang? Agkasaran ni Marites. Anya? Oy, didak man ang awan iti kasta nanang. Ay, makapakigtot mo detang imbagayo. Ay, di kagladingit anak kau. Ni kanugayam Ray abarkadam ti mga sawa kinkwana. Anya? Ay, salpag da jari. Di namat imbagbaga kanyak. Awis-awisan na kamapan aginom iti istor ni Marites. Tagayam. Ay, ala sumardin kan. Abay nga Ay, di mo bagay ti agsangit. Malakyan ka. Abay, binagayan na yati agsangit. Nasakit tinagam ko nanang. Nabayag nga inayat ko ni Marites. Nalaki din. Ituloy mo na tarimaanan day tagripaw. Perjekto pa'y. Ay saan mo nga iramraman day tagripaw? Iti sakit tinagam mo. Marites saya. Marites love ko. Ay, kasano ko mga minakayat na ka ni Marites ka mamartag ka man. Buwanda nagsala! Ne, nagturuidan da ito Adolfo ngagsalay dito nga ti salunan. Kasta uni ako lang din ni Dulpo. Oh, kitaan nyo. Kasla agkisyo ngagsalsala. Ray, ingka anawaan ni Dulpo. Imbagan ka tagayam na ka. Barang denggan na ka. Kat saan nga agwala. Na, kitaan nyo ha. Inuwid-awid nanti panagsala na. Ison ti center of attraction. Ay, mangibabaeng. Ayan ngayon ni Dulpo. Imbati kiti likod, nakaturog. Anya? Ay kaasi mo. Kaya't naktumat ngamin na danugan. Idinalisyak, day, nakusbo iti kapitakan. Baya mi jay, agawid to inton mausawan. Hindi ka man sumanangit dita si Kadulpo. Nasakit nga ron tinagam ko, nanang. Inasawa na ni Marites sa lab ko. Kat tinasakit. Dahil pa mat kumparik tinangasawa kin ko, ana. Nagano dita babae. Isula ang ayat isang sagitan mo. Awan mo makita ka sa bali ang babae. Oh. Ikan ka iti kwartam. Daytay, Anwak na ita 5 piso. Ingka agvideo kay Jaya ni Ribeng. Saan ka day ang nausum ka nga kanta-kanta? Katuan mait. Natawid mo dyan na pintas a boses day di tatang mo. Kat, apay nga ron nga ibaon na kay Jay Bidyok yan, day Jay abalkat. Day, balkat kon kunam. Katado ti kwarta ni Ribeng. Ay, diya kahit day Jay abalkat. Naglukmag lang arudan, bakbakatan pa'y. Nasurok asing kwintanan, nagminupusan na.
Ala, alam mo na ito yung 5 pesos taing kagkanta. Pigsaam, tapno manggagaw, ah? No, di pinilit ni nanang nga umayag kanta. Sa anak ko mga umay dito ayan ni Balkat. Nimat mangkan wala atatang ni Marites day nakatugaw. Kat adda katibtibol na. Loko day di alakay. Sabagay, balo. Nagubing di katibtibol na. Dolpo, ayat ko. Ay salbag, nakita na ko ni Balkat. Kukuha, umayak lang agkanta. Si Kamot, apay nga umay ka lang agkanta ngay, kat adda ak matamaan ni Jer ditoy. Ha? Di nakman sagid-sagidan. Tani, anda allergic ko. Umay ka kit dito agtugaw ka ijaayan ti VIP. Agkanta ka ijay, agingga akay kayat mo. Libre ah. Wen ah? Oh, kayat mo ti bis. Hoy, Yulbaw, Apay nga da ka dito, tata. di mo ibagbagay ti sa bali ang nakita na dito iya. Uray kiniray, agayim mo, di mo ibagbaga. Gayam ko ay day. Kat no inagaw na ni Marites alam ko. Umay ka, ilibre ka iti may sa botilya aber. Basta agulimak ka. Uray sandak nga libre. Libre ak dito yung aginom. Libre ka dito. Taabay. Kat no patay na patay ka nak aking kuko iti dito yung video yan. Hoy, di ka man. Uy, tata, di mo nakita ya. As sinabat na kitay. Ay nagmayatin mo kasta. Uray gaya mamartag ka kat adalata gusto ken ka babae. Ngamjak kayat ni Ribing, tata. Apay adi mo kayat kat nagbaknang. Naglukmag. Nagadua layer ti bilbil na. Double chin pay. Kita man ti pandagnana. Agpakkapakkang pa yan. Gapo iti kinalukmag na. Alam kit di day ta mikropono. Dasikan ti sumarunong nga kanta. Ayaw na niya. Agkantaak man. Tapno maikat ti sakit tinagam ko. Anya ngay ti kantaam. Di jay tukso. Layuan mo ako. Apay mo't aday ta. Isagot ko kay ni Ribing abalkat. Mala, agkanta ka nga ruday. Ag-close kami, tata. Win nga raw. Da kami langin kinidulpo tinabat-bat. Problema kita no, kasano maiyawit ko ni Dulpo. Sapay, medyo nabarte kakmitain. Katibati yun Siya kung ti makaamukan ko na. Ay, mabalin nga ibate. Wan, ang gawit ka yun. Manungay di bayadak. Ay, bayan nyo mo ton. Ay, kasjay. Ay, thank you, Aribeng. Yak mo no pangalan ni Dolpo iti pagbayad na iti ininom na. Sapay may saki sabir. Saan kon apabayadan? Ha? Itamampay din nakarining ni nanang abigbigat. Ni, abay nagsip nga titi dito asilid. Kutsyon mat dito nagtarugak. Dagur urok kakaway ko. Sabi nagpigsa. Sino nga tada ito Pinandagan na kitisa ka na. Naglukmag matanti. Saka na kanti imanang impandag na kanyak. Dolpo. Ay, sas! Ko. Kanibos anak. Oo, di ka bumangon. Umay ka pa yata maturog ta. Apay, nagkay data. Anya tinapasamak. Apay, di mo malagip. Ngay di nabartag ka itirabi
Kat pinilit na nga insarak dito isilen. Kat Ay! Awan malagip ko akasta. Ayan tiri daw. Agawid akon. Nanang! Nanang! Tulungan nak! kahit mo asawan, di na kayat nga itong pan? Anya nga itong pala sasawamat. Sana mabalin. Amom ti dosa dagiti ripe sa kasken ka? Bitay. Apay nga saan kamutin ang nagawin idirabi anak kaw? Nanang. Naisagmaka kon. Anya? Mag-asawa ako, nanang. Oy, agad ano kandulpaw? Napan ka lang nag-video kay dirabi ita mga asawa kan? Nanang. Umay ka no dagiti naganak ni Balkat inton madamdama dito'y balay. Dumanon da ka nun, nanang. Anya lakit day? Iso dati umole a binabaian? Ay, nagtaragi kakit din ay anak kaw. Ay, nanang.